Aijja 25 tarík Októbor 2016 mongolbaror hóbor. Muru Azmi, assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Rasidong elakar mazé Ruáingga fara ókkolor murobbi ókkolloi dhakiyaré uggúa miting goijjé militari. Ludang zadi farar mazé arekbar militari maiyafuaindóre attiyacár goríbolla kucíc goijjé. UN or torfóttu ekkán statement niyalaiyé, ehón Bormar gobormone Ruáinggare gorédde zulumor uore. Hawar bilot asé dé Ruáingga ókkolóre séndi gaçé fán gaçer Bormar militari adde fulice. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Aijja Rasidong elaka Zediprang Nemerer matahátor mazé zedún Ruáingga fara ókkol asé, fottí farar murobbi ókkol loiyaré dhakiyaré uggúa miting goijjé militari. Miting híba Kiyandongor Rai Kaiyumor mazé goijjé. Miting híbar mazé foila cúrur mazé tinnán corot loiyaré hotá hoiyé. Ekkán corot ehón zori gíra ziín Ruáingga fara ókkolor mazé asé, iín beggúlun tulí felaibólla. Ar zodi aré notulédde óile hítara aiyé dé thaimor mazé táke dé óile petrol dáriyaré oin dórai di furai di felaibóu. Hétunor mazé tuáñrár gór uijjón furi zaibói. Hétunot añáráre abbar nohoiyó, hén hoiyaré hoiyé. Dui lombóror mazé hé farar zedún moloi ókkol asé, alem ókkol beggúlunor saráng diya foijjé. Ar zetunor mazé añára sáiggottú aiyí, hétunor mazé 15 minitor bútore zodi aré házir noóde óile, hétte fottí zonottú 30,000 thiyar dóre dhañcá goríyum, gunári loiyum, héen hoiyé. Ar tin lombóror mazé ítararé muráfera nozaibólla maná goijjé, bile gále ikká ukká zadde óile, dikké de óile guli maribóu, héen hoiyaré ordar gorí diyé. Ehón hálot bicí hóraf, ze thaimor mazé Mongdur hálot ókkol agagura nizaibóilla bóliyaré kucíc gorér, yiánor ottú Ruáingga ókkolóttu becá-becí iínor uore fíkir gorí basi tágonan bicí zorurot óiye dé hían Rasidongor murobbi ókkolé zanaiyé. Mongdur uttore London zadi farar mazé giyói dé háilla yó militarir dhaái uggúa góliyaré becá-becí zulúm goijjé, ar Ruáingga zedún morotfuain ókkol asé, hítararé becá-becí maradóra gorédde híanolla bóliyaré hítara jan háraibólla baár kúle duróttu zaiyaré sáhara loiyé. Héndilla boktór mazé mouka faiyé dé hétturar mazé farar bútore góliyaré duwa Ruáingga bóinoré attiyacáró goijjé. Aijja arekbar ódode fara híanot góli, ziyánor mazé giyói dé háilla attiyacár goijjé gór híanor mazé zaiyaré arekbar dhákor góror mazé ekkán górot hodún Ruáingga bóinain sáhara loiyé, zibár nam Janab Jafor Alom. Híbar góror mazé sáhara loiyé dé woktór mazé militariye arekbar ódode gór híanot zai doroza baijjar goidé woktór mazé maiyafuainde doroza kúli nóde. Ar uzor diyé dé tunor mazé uzor fúniyaré uggúa góror dhákor Janab Amir Húsen ibáye fúinne, ibáye uzor diyé dé yíanolla itarár górot nogóliyaré Amir Húsenor górot góliyaré militariye doroza báñgi híbaré becá-becí maradóra goijjé. Ehón base ne nobase héndilla hálotot ógiyé goi. Tamám duniyar Ruáingga ókkolóre híballa bóliyaré dua goríbolla ekkán dorhás goijjé. Aijja 3 din foijjonto óiye dé Mongdur uttore Hawar bilor tin mohóllar manúic becá-becí niyác loi nofaré dé héndilla hálotor mazé fori giyé goi. Foóila din hítararé uggúa dipartmente farattú niyoli zaitó hoiyé, niyoli giyé goi. Ar mottó ar uggúa dipartmente aiyaré farar bútore tuáñraré hone niyolito hoiyaré hoi gólai diyé. Ubáye oçá hottú lati maredde, tuáñraré hone aitó hoiyé, zaitó hoiyé dé noni ehén hoi. Ar uggúa dipartmente eçá hottú lati marer, tuáñraré aitó hoiyé dé noni ehén hoiyaré. Ehón hítara niyác loi nofaré dé héndilla hálotor mazé fori giyé goi. Imoddin fara, Fuk fara, Doim fara, ar giyói dé háilla ziyóttor mazé manúic farar mazé gólai diyé hétunot tuáñraré hone aitó hoiyaré fulicor dipartment abbar farar mazé aiyaré hé farar 13 zon foijjonto murobbi ókkolóre dóriyaré becá-becí zulúm goijjé, maradóra goijjé. Ehón hítara becá-becí dukkót asé dé hían tamám duniyar Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Ehón Mongdur mazé soledde mamalar uore UN or torfóttu ekkán statement niyalaiyé, ze statementor mazé Borma gobormene zetararé sáza diya forer ítararé sáza nodiyaré masum ókkolóre sáza dedde hían Bormar hókumote zulúm gorér hén hoiyaré leikké. Aró dec-bidecór midiya ókkol, riportar ókkol rukí raikké dé yíanoré yó Borma gobormentoré statement híanor mazé leikíyaré UN or torfóttu hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.